ɣef lɛalaqat yellan gar yinselmen d wiyaḍ, neɣ gar yinselmen d yinselmen nniḍen. Wagina, lpruji wis tlata i yexdem Nnabi صلى الله عليه وسلم بعد الهجرة. Nezmer ad d-nefk taḥawact nniḍen gar lfikra rraisiya akked kra n lafkar lasasiya iɣer teqqen lwathiqa-agi n Lmadina Lmunawwara. Tamezwarut-ines, i wakken ad tneḍḍem lɛalaqa yellan gar ṭṭawaif akk yellan di Lmadina Lmunawwara. Nezmer ad d-nini am akken d nettat i lwathiqa-agi i yura Nnabi عليه الصلاة والسلام, d nettat i nezmer ad d-nini d lwathiqa lmadaniya tamezwarut di txelqit, di ttarix. Deg ttarix n Bani Lbacar, wid yettarun leqwanen, yettarun la constitution, yettarun tamendawt, akka i s-neqqar s teqbaylit, neɣ ddustur madani, civil, yebda-d di zzman Nnabi صلى الله عليه وسلم, i yura Nnabi عليه الصلاة والسلام s tnefsit-is neɣ s timmad-is. Lbit-ines amezwaru i wakken ad tneḍḍem lɛalaqa yellan gar ṭṭawaif lɛadida i yellan di Lmadina Lmunawwara, llan wudayen, ad yili yeḥṣa à peu près d acu d la différence yellan gar lumma lakked cceɛb, lakked lmujtamaɛ, neɣ lakked lqabaliya. Lqabaliya-agi, am akka ara d-tiniḍ s teqbaylit, adrum, tamnaḍt, d adrum n wihin i yelhan, yeɛni bnadem, ccɣel n régionalisme, akken i s-qqaren di la politique, d régionalisme neɣ lǧihawiya. Ihi lislam yusa-d ad issali niveau bac ad neffeɣ mefhum lqabaliya ila mefhum lumma. Mi ara d-iniɣ mefhum lumma, d tin yesduklen aṭas iɣerfan, yesduklen aṭas n ṭawaif. La teɛni cceɛb, yeɛni nezmer ad d-nini ɛiddet cuɛub, mefhum lumma. D acu i ten-icerken akkagi, d'après tamendawt-agi i yura Nnabi صلى الله عليه وسلم, lqabaliya-agi? Yeɛni ur d-ffiɣen ara s tinna n timanit, s tinna n udrum n ṣṣef ufella, ṣṣef n wadda, dɣa yal taddart tettnaɣ d tayeḍ, yal adrum yettnaɣ d wayeḍ. Skarayen lgirrat, ttmettaten llufanat, ttmettaten lgirra, bimefhumiha lɛam, neẓra akk d acu d-tettaǧǧa lgirra. Nezmer ad d-nernu kra n lafkar lasasiya deg-s, uqbel ad d-nernu, ad d-nḥellel lbunud nniḍnin. إثبات الحق لكل طائفة وجماعة. Llant ṭṭaifat, llant lǧamaɛa di Lmadina. Tella ṭṭayfa, tella ṭṭayfa umi qqaren Lxazraj, d tuddar neɣ d iderman, sɛant, am akka ara d-tiniḍ, l'organisation-nsen, neɣ leɛwayed-nsen, neɣ ihi yal tajmaɛt, yal adrum, yal taddart tesɛa lḥeqq-is, tesɛa lwaǧibat-ines. Yeɛni tesɛa ḥuma, neɣ ma ula d asegrireb kan ara d-yawi. Donc, yal yiwen, yal ṭṭayfa, yal tajmaɛt, yal taddart, yal adrum, yefka-yas Nnabi صلى الله عليه وسلم lḥeqq-is. Lfikra tis snat, neɣ iswi wis sin, neɣ le but wis sin i yebna Nnabi صلى الله عليه وسلم, إقامة دفاع مشترك على المدينة. Yeɛni s kra n ṭṭayfa yellan, ur tettnaɣ ara kan ɣef udrum-is, neɣ ɣef taddart-is, neɣ ɣef la région-is, neɣ ɣef temnaḍt-is, ad nnaɣen akk ɣef Lmadina. Am akka ara d-tiniḍ s lmefhum n teswiɛt-agi, mi ara d-tiniḍ l'armée nationale, الجيش الوطني الشعبي. Yal tamnaḍt tesɛa les militaires-ines, yeɛni d arraw n tmurt, d arraw n tmurt. Xaṭer mi ara nekcem ɣer dinna bac ad ndafeɛ ɣef tmurt, tcerk-aɣ tmurt. Isma tcerk-aɣ tmurt, icerk-aɣ ddin. Dagi di zzman Nnabi صلى الله عليه وسلم, yeɛni tis tlata, xemmen-d ara d-tiniḍ lxariṭa n Lmadina Lmunawwara. Kan Rebbi. Keččini tettmeslayeḍ lluɣa n tɛibranit, kan Rebbi. Walakinnahu nesɛa kra n lqiyam i ɣ-icerken, neɣ kra les valeurs, neɣ kra les principes, i ilaq ad ndukkel fell-asen. Tamezwarut, ad nḥami ɣef Lmadina, lɛaṣima yesduklen, yeɛni ṭṭawaif bimefhum lumma, ulac-itt di ttarix. Di ttarix, qbel lwathiqa-agi i yura Nnabi عليه الصلاة والسلام, akk timura n leǧnas aytmaten ttnaɣen ɣef tuddar-nsen, ɣef iderman-nsen. Daymi ggumman ad refden iman-nsen, daymi ggumman ad ffɣen deg Ẓriɣ amek ara d-nini, di lkarita-nni deg ttɛicin di teswiɛt-nni, am akka di lqurun lwusṭa di l'Europe. Tis tlata, تحقيق مبدأ العدل. Bien sûr, sɛant les accords nniḍen. Yettsemma yal lmadda tesɛa ccɣel ccuruḥat-ines, ixdem-itent Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Kad lqawanin, neɣ ur ẓriɣ ara, tanḍimat. Ihi, nenna تحقيق مبدأ, yiwen n le principe, i fi yebded Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i fi yeṭṭef Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam bac yura, neɣ yekteb tamendawt-agi, neɣ la constitution-agi, umi semman i teswiɛt-nni lwathiqa, yebda-tt مبدأ العدل. انطلاقا من قوله سبحانه وتعالى: "وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل". Deffir ladan, ncallah, ad nẓer ṭṭayb. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ihi, d aytmaten, تحقيق مبدأ العدل والمساواة yellan في الحقوق والواجبات, deg izerfan akked les devoirs. Tagi nezmer ad tt-id-nessuqqel ɣer أرض الواقع. بما أننا نطالب nekkni lḥuquq-nneɣ مهما كانت ومهما صغرت, xas drus, xas d rien du tout, lameɛna nṭalab-itt, nesseḥbibir fell-as, ad neccetki iɣer ulac-itt. Yif-itt ma d agella nexdem lwaǧibat-nneɣ على أكمل وجه. Lwaǧibat-nneɣ ama gar-aneɣ d Ṛebbi جل جلاله, ama gar-aneɣ d tmurt-nneɣ, matalan, tanfed-itt-id Nnabi صلى الله عليه وسلم, di ddin-nneɣ. تجاه الوطن المشترك, icerk-aɣ wakal, tcerk-aɣ tmurt, ifi mmuten acḥal d amdan, وكذلك tigad-agi akk d ṛṛuḥ n ddin-nneɣ, d ṛṛuḥ. D nettat i d ṛṛuḥ n ddin-nneɣ. Sidi Ṛebbi iqra-d Lqur'an: "ولا تنازعوا فتفشلوا". ولا تنازعوا, balakut lqabaliya, balakut régionalisme, axaṭer-nni ala lfacal ara d-yawi. "وتذهب ريحكم", la force-nni-nwen i tesɛam akken, lqewwa-nni i d-ittasen akken s tidukla, s tegmat ad tuɣal truḥ, tuɣal tefsi. Mačči kif kif mi ara yilin 10 medden d sin medden. Mačči kif kif mi ara dduklent acḥal setta temnaḍin d yiwet n temnaḍt neɣ d snat n temnaḍin, mačči kif. Ayagi akk nezmer ad t-id-nagem من سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم العطرة. Ad s-nernu ciṭuḥ n teḥlil i lwathiqa-agi, yeɛni d taẓidant, d taẓidant, aṭas i tesɛa deg-s, cwiṭ cwiṭ kan alma nefhem aṭas ncallah. Teḥlil amenzu, nezmer ad d-nini تحقيق الأمن والسلم بين مختلف شرائح المجتمع. Tagi tusa-d ddaw lbund-agi wis tlata n تحقيق مبدأ العدل والمساواة في الحقوق والواجبات. العدل والمساواة akken ma nella ddaw lqanun, ddaw lqanun akken qqaren di tsertit tura, القانون فوق الجميع. Ibn Badis yenna-k: "الحق فوق الجميع والوطن قبل كل شيء". Wagi d Ibn Badis. الحق فوق الجميع. Dagi ad d-nini ma akka d lqanun, i d-yerfed, bien sûr, min ṛṛuḥ ccariɛa n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nezmer ad d-nesmekti ɣef yiwet n laya, tesɛa 10 layat di surat Nnisa, inzel-itt-id Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, ayɣer? Bac kan ad iberreɛ yiwen wuday yettwaḥqer gar yinselmen. Iberreɛ-it-id Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Yenzel-d lwaḥi ɣef Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, bac kan ad t-iberreɛ, bac kan ad s-d-yerr lḥeqq-is i wuday-nni. U 10 layat i yellan deg-s, ncallah, yeɛni, ad t-id-nebder ddurt d-iteddun, ma d agella tettunefk-aɣ tegnit. 10 layat-agi di surat Nnisa, ad d-neḥku taqsiṭ kan akka-agi fi ɛuǧala. Yiwen ineslem yuker, yeǧǧa lamana-nni-ines ɣer yiwen wuday, tettwaf-d ar ɣur-s, yetḥemmel mes'ulitu, ccuhud, ttmacahadat akk ad qqar belli d uday-nni i ixedmen taxazabit-nni, neɣ, yeɛni, ad d-tiniḍ yetɛedda f lqanun. Yetɛedda f lqanun s lmefhum n teswiɛt-agi. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeḥkem, am akka ara yeḥkem juj, bayn, gar ladilla lmewjuda bayna yadayhi, gar les preuves yellan gar ifassen-is, sin s izmer ad yeḥkem. Mi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu inzel-d lwaḥi sur place, iberreɛ uday-nni. Dagi, d ṣṣeḥ, taḥeqqeqet mabda lɛadl walmusawat, xas akken d uday, xas akken contre l'islam, xas akken contre même inselmen yellan d lǧiran-is i teswiɛt-nni, skarin lfetna, ad tt-xedɛen irkelli, ttxedɛen akk lɛuhud, akk lmawatiq-nni yellan gar-asen, baqi Sidi Ṛebbi iberreɛ-it, yenna-as, balak ad tawim ddnub-is, sɛa ddnub-is. Twalam lɛadl i d-yewwi lislam, ulac, walaɣ ara, yeɛni, di tarix lbacari, anwa i izemren ad d-yawi lɛadl yecban wagi. Wagi, yeɛni, nenna-d تحقيق الأمن والسلم بين مختلف شرائح المجتمع. Akk ccara'iḥ akken nebɣu nemxalaf. Akken nebɣu nemxalaf. Wagi umi qqaren ccara'iḥ. Ccariḥa-agi d tutlayin s tutlayt-ihin, wagi d tutlayin s tutlayt-ihin, wagi dagi ttamnen s ddin-ihin, wagi dagi ttamnen s lmedhab-ihin, wagi taddart-agi tesɛa lɛadat-agi, tagi tesɛa lɛadat-agi. Lmuhim, laman ilaq ad yili. Ssilm, ur ttagadeɣ ara. Ma yella nekkini d asunni, ur ilaq ara ad agadeɣ aciɛi. Ur ilaq ara ad t-agadeɣ. Ma d agla d ṣṣeḥ, netbeɛ, nḥellel watiqat Rasulillahi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur zmireɣ ara ad agadeɣ gma, xaṭer mxalafeɣ yid-s. Ad nemxalaf, maɛlic. Ṛebbi ɛezza wa jell yenna-yaɣ-id: ولا يزالون يختلفون ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. Ala awal n Ṛebbi subḥanahu i yeṣfan, ayen nniḍen akk iqabel nniqac. Ala Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Tis snat, تحديد إقليم الدولة, nemmeslay-d fell-as, yeɛni mefhum ddawla s lmefhum n teswiɛt-agi, amek ara d-niniḍ, les frontières. If ara dafɛen, if ara nnaɣen, if ara mmten, sbellen idammen-nsen, l'armée-nni i d-ikrey Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i wakken ad dafɛen ɣef Lmadina. تحقيق مفهوم الدولة. D acu d mefhum ddawla, ay atmaten? Ɛeddant ddwal yakin di ttarix, uqbel lislam. Beddent f miḥyaf, beddent f la dictature, beddent القوي يأكل الضعيف, et cetera. ولكن مفهوم الدولة هي التخلص من القبلية, ad d-neffeɣ deg régionalisme, ad d-neffeɣ deg timanit, ad d-neffeɣ deg twennaḍt, neɣ di temnaḍt, إلى مفهوم الأمة. Mi ara d-neffeɣ إلى مفهوم الأمة, ilaq ad, yettma ad nini niveau ṭaleɛ. Ala wid yesɛan yettma niveau yuli ciṭuḥ niveau-ines, ara d-yeffɣen s lmefhum lqabaliya-nni ɣer mefhum الأمة, i yellan llant deg-s lixtilafat. Ahat ad d-nini cerkeɣ ddin n Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Dagina yenna-t-id di lmadda i d-yebder Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-d: المسلمون أمة واحدة من دون الناس. D wagi d lmefhum n ddawla. أمة واحدة من دون الناس. Tagi d lmefhum n ddawla. Neffeɣ-d si lqabaliya ɣer lmefhum الأمة. L'umma deg-s aṭas n cra'iḥ, aṭas n lluɣat, aṭas n lɛadat, aṭas, ahat même ddiyanat, neɣ cra'iɛ, akked ddifaɛ lmuctarak, ad nemmeslay fell-as, akked ḥuquq l-insan, neɣ izerfan n wemdan, akken i sen-neqqar akkenni, i yellan mekfula. Ddustur-agi d-yewwi Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lḥuquq n yal amdan, akken yebɣu yili, yesɛa lḥeqq-is. Ttuqadaren lḥuquq-ines. Akken yebɣu yili yemxalaf lakked ttawajjuh-nni, lakked ubrid-nni d-yewwi Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Yeɛni, ça veut pas dire belli ad d-nini d ineslem. Xas mačči d ineslem, mais lḥeqq-is yewwi-t. Ddaw leɛnaya n lislam, yewwi lḥeqq-is, yewwi laman akked ssilm, ulac wara yetɛeddin fell-as, ma yella wi yetɛeddan fell-as, ad s-d-rren lḥeqq-is, xas d ineslem i yella, xas d ineslem i yetɛeddan ɣef wuday neɣ ɣef uneṣrani, Nnbi صلى الله عليه وسلم ur yettaǧǧa ara lḥeqq-is ad iruḥ هباء منثورا, et cetera, et cetera. Mazal dders yettkemmil, ncallah, sya ddurt d-iddun, ma yella semḥeɣ tegnit. Ihi, ad nedɛu Sidi Ṛebbi, ad aɣ-yawi d ubrid n lewqama, u ad d-nemlil d nndama, ad aɣ-iṣer Ṛebbi dunya u laxira, ad aɣ-ifk Ṛebbi lxir u ntixir, ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، آمين، والحمد لله رب العالمين.